Halo Minasang, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat malam, apa kabar? Minasang, ohayo gozaimasu, konnichiwa, konbanwa. Genki desu ka? Japanesia no Hari desu. Yoroshiku onegaishimasu. Kenalkan saya Hari dari Japanesia. Kali ini saya mau sampaikan mengenai acara sesi ngobrol dan presentasi Japanesia yang akan diadakan di hari Minggu, tanggal 18 Desember nanti. 今回は今度の日曜日、12月14日に行う、ジャパネシアの交流会発表会について説明します。Kali ini acaranya akan diadakan dari jam 3.30 sore waktu Indonesia atau jam 5.30 sore waktu Jepang ya. 今回は日本時間午後5時30分、またはインドネシア時間午後3時30分から開催します。Pertama saya mau sampaikan mengenai nama di Zoom-nya ya. Mazu Indonesia no Sankasha no namae no Zoom no namae no keishiki desu. Untuk peserta dari Indonesia, setelah masuk sesi Zoom, mohon ubah namanya sesuai dengan format ini ya. Format ini akan mempermudah saya dan tim untuk atur alokasi peserta di setiap breakout room. Untuk peserta biasa, tulis nomor grup, nanti akan dibagi nomornya ya, nomor grup, terus garis bawah, lalu nama kalian ya. Namanya yang mudah dibaca saja ya, nggak perlu nama lengkap. Terus kalau mau sampaikan nama akun media sosialnya juga boleh. Kalian bisa tuliskan akun media sosial setelah nama. Contohnya seperti ini ya. Lalu untuk moderator, mohon tambahkan huruf M, huruf besar di bagian awal format nama seperti contoh yang tertulis di sini. 次に日本の参加者の名前についてです。はい、ご覧の通りですね、日本の参加者の参加型はこのように4つに分かれています。オブサーバー、日本語のみ話す参加者、初心者、で最後にインドネシア語が話せる参加者です。それぞれの参加者は名前の形式がありますので、ご注意ください。オブサーバーの場合は、名前の前に O という文字、そしてアンダーバー、そして名前です。オブサーバーの方は基本的に、カメラをオフにして、マイクもミュートにしていただきます。そして日本語のみ話す参加者は、名前の前に、JP という文字を書いて、アンダーバー、そして名前です。次に初心者の参加者です。初心者の方は、名前の前に SHO、SHO という文字を書いてからアンダーバー、そして名前です。最後にインドネシア語が話せる参加者ですけれども、名前の前に BS という文字を書いて、そしてアンダーバー、そして名前です。で、SNS のアカウントを共有したい方は、そのアカウント名を名前の後に書いてもいいです。はい。Selanjutnya adalah alur kegiatan ya. Kurang lebih alurnya seperti ini, ada pembukaan, terus sesi presentasi, terus sesi diskusi di breakout room, terus ada sesi presentasi hasil diskusi. Dan terakhir ada penutup ya. Di bagian penutup saya berharap ada peserta yang bisa cerita mengenai keikutsertaannya kali ini. Misalnya awalnya ada perasaan seperti apa, terus setelah ikut perasaannya berubah jadi bagaimana dan sebagainya. 次に交流会の流れです。流れはだいたいこんな感じです。オープニングがあって、その後、発表会があります。そしてグループディスカッションがあります。その後、ディスカッション結果発表があって、最後に参加者の皆さんにご感想をいただいてから終了となります。はい次は発表会ですけれども、今回は木村さんという方に発表をいただきます。テーマは北海道です。他に発表したい方がいらしたらですね、ぜひ声をおかけください。テーマは何でもいいです。日本語を使ってもいいし、インドネシア語を使ってもいいですし、混ぜてもいいです。何でもいいです。日本に関するテーマであれば、インドネシア人参加者は興味があると思います。ぜひチャレンジしてください。発表のご希望の方は Facebook にメッセージをください。メールでも構いません。お待ちしております。
Baik, selanjutnya adalah sesi presentasi ya. Kali ini kita akan mendengarkan presentasi dari Kimura-san ya. Temanya adalah tentang Hokkaido. Kalau ada orang lain yang mau presentasi, silakan hubungi saya ya. Temanya bebas. Silakan apa saja. Mau pakai bahasa Jepang boleh, pakai bahasa Indonesia juga boleh, mau campur-campur juga boleh. Apa aja boleh. Asalkan temanya asalkan temanya berkaitan dengan Indonesia, pasti menarik untuk peserta dari Jepang ya. Ayo coba ya. Nah, kalau mau presentasi, silakan hubungi saya aja. Oke. Selanjutnya adalah penjelasan mengenai sesi ngobrolnya, minasang ya. Nanti peserta akan dibagi ke beberapa breakout room. Lalu nanti di setiap breakout room akan ada moderatornya. Moderator dan peserta bisa ngobrol pakai bahasa Jepang atau bahasa Indonesia. Karena peserta kegiatan ini adalah orang Indonesia yang belajar bahasa Jepang dan orang Jepang yang belajar bahasa Indonesia. 次に交流会についてです。この時ですね、参加者の皆さんはいくつかのグループ、ブレイクアウトルームに分けます。そして各グループにモデレーターさんがいます。モデレーターさんと参加者はインドネシア語または日本語でコミュニケーションを取ることができます。なぜかというと、このイベントに参加するのは日本語を勉強しているインドネシア人、そしてインドネシア語を勉強している日本人だからです。はい。次に、グループディスカッションの時の話題ですけれども、今回も6つ用意しました。まず、生まれた町についてです。皆さんはどんな町で生まれたのか、その町はどんな感じなのかということについて、ぜひ話してみてください。そして、クリスマスの過ごし方です。日本とインドネシアでは祝い方が違うと思いますので、ぜひシェアいただければと思います。次に、もうすぐお正月なので、その休みの日に何をするのかということをぜひ教えてください。そして、日本語とインドネシア語の最も難しいところについて話してみてください。それから、学校とか会社とかに行くときに何をどのように準備するのかということについて話してください。で、それぞれ違うと思いますね。最後にインドネシアと日本の遊びまたはおもちゃはどう違うのかということについてです。Oke, lalu berikutnya adalah tema pembicaraan di saat diskusi kelompok. Kami siapkan ada 6 tema, yaitu pertama, mengenai kota kelahiran Minasang. Minasang lahir di kota apa? Terus kotanya kayak gimana sih? Coba kasih gambaran sedikit ya. Terus tentang cara merayakan hari Natal, walaupun bukan agamanya bukan Kristen ya, tapi mungkin bisa melihat ya perayaan Natal di Indonesia itu seperti apa sih? Kan mungkin beda dengan Indonesia ya. Pasti ada perbedaannya ya. Coba kita kasih gambaran ya ke orang Jepang. Selanjutnya kan sebentar lagi liburan musim ini, liburan tahun baru ya. Biasa rencananya mau ngapain nih? Terus biasanya orang Indonesia tuh di tahun baru liburannya ngapain aja sih gitu ya. Oke. Terus apa sih yang paling susah dari bahasa Jepang atau bahasa Indonesia ya? Kasih tahu ya. Terus minasan pas mau berangkat ke sekolah, kampus atau ke kantor itu apa yang disiapin? Terus nyiapinnya bagaimana? Nah, itu tolong. Ini kan kehidupan sehari-hari ya, tolong dikasih gambaran ke orang Jepang ya. Terakhir adalah tentang perbedaan permainan atau mainan di Jepang dan di Indonesia. Ya, banyak sekali temanya minasan ya. Tapi ya, walaupun ada banyak tema pembicaraan, tapi tema tadi tidak harus dibicarakan secara urut minasan ya. Silakan bisa bicara dari tema yang diminati. Terus untuk moderator silakan bisa apa namanya bisa tentukan yang mana dulu yang mau dibicarakan, bebas aja ya. Terus diingatkan sekali lagi bahwa boleh pakai bahasa Indonesia atau bahasa Jepang ya, bebas aja. Kalau ada yang tidak bisa ikutan ngobrol ya, coba diajak bicara ya. Menurut kamu bagaimana begitu? はい。先ほど話題がたくさんありますけれども、ディスカッションのテーマは順番通りにやる必要はないです。興味のあるテーマから話してもいいです。で、モデレーターさんが勝手に適当に選んでくれますので、それに従って進めてください。で、また繰り返しになりますけれども、使う言葉は自由です。インドネシア語、または日本語でも構いません。ご自由にどうぞ。
そして会話についていけない人がいたらぜひですね、話を振ってみて。あと、インドネシアの方は、インドネシア人は日本を勉強している人がほとんどなので、多分日本の参加者は日本語を使えばいいのか、インドネシア語を使えばいいのかっていうことを考えている方もいらっしゃるかと思うんですけれども、そこは気にしなくていいです。気にしなくていいですから、自由にですね、やりたい方で、やりやすい方で、ぜひ、やりましょう。お互いそういう負担をかからないようにね、楽しくやりましょう。まあ、ゆっくり話してくれれば、Indonesia juga, Nihongo nggak wakarimasu. Untuk orang Indonesia juga sama ya, jadi nggak mesti harus pakai bahasa Indonesia atau bahasa Jepang nih, harus pusing nggak usah sampai pusing sampai segitunya ya, santai aja, silakan. Yang paling mudah dulu aja ya, kan, onegaishimasu. Oke, kita lanjutkan. なおですね、時間になりましたら、このような表示が出ます。このようなものが出たときにですね、準備をお願いします。こういう絵がですね、私のバーチャル、背景になりますので、ご注意ください。Ya, lalu untuk kalau sudah waktunya ya nanti akan muncul peringatan seperti ini ya. Pas muncul peringatan seperti ini, silakan para peserta bisa siap-siap untuk sesi selanjutnya ya. で、そして残りの時間が5分の場合は、このような表示が出ます。Lalu kalau waktunya tinggal 5 menit lagi, nanti akan muncul peringatan seperti ini ya. で、次に、交流会の後にディスカッション結果発表があります。グループディスカッションの時に、このセッションに発表してくれる参加者を決めてください。グループディスカッションに入ったらですね、すぐ誰が最後に発表するのかということを決めてください。発表の内容はディスカッションの内容の簡単なまとめです。インドネシア語または日本語でも OK です。時間があまりないので簡単でいいです。本当に時間がないですね。本当に。なので簡単でいいです。Selanjutnya adalah sesi presentasi hasil diskusi. Silakan begitu masuk ke sesi breakout room ya, silakan putuskan siapa yang akan presentasi di bagian ini ya. Isi presentasinya adalah rangkuman sederhana dari diskusi, ya, bisa pakai bahasa Indonesia ataupun bahasa Jepang. Sederhana aja karena waktunya pun nggak ada, sedikit aja ya. Oke ya. まあ、発表の仕方として、まず自己紹介をしてもらいます。していただきます。そしてグループのメンバーを紹介します。その後、ディスカッション結果発表をディスカッションの結果を発表します。内容は例えば、日本とインドネシアの小学校の違いはこことこことここです。そして日本とインドネシアのテレビ番組の違いは、こういうところとこんなところですとかですね。という感じで、簡単に発表していただければと思います。Urutan presentasinya adalah pertama perkenalan diri dulu ya, terus kenalkan nama anggota timnya siapa aja, lalu silakan presentasi hasil diskusinya. Ya, untuk presentasinya juga yang gampang aja. Misalnya perbedaan sekolah dasar di Jepang dan di Indonesia adalah A, B, dan C. Terus perbedaan acara TV di Jepang dan di Indonesia adalah di bagian ini dan di bagian itu. Terima kasih, selesai. Terima kasih, gitu aja. Gitu aja gitu. Udah oke ya. Hai. Hai, oke. Jadi, 最後にですけれども、もちろん最後にですね、集合写真を撮ります。その前にぜひ、参加者の、皆さんにこのイベントに参加した感想ですね、いただきたいと思う。思ったこと、感じたこと、何でもいいですので、ぜひお願いします。Terakhir nanti tentunya akan ada foto bersama ya. Terus kami juga berharap mendapatkan kesan-kesan dari para peserta setelah ikut kegiatan ini ya. Apa yang dirasakan, apa yang皆さん pikirkan, apa saja boleh ya. Pakai bahasa Indonesia boleh, bahasa Jepang boleh. Ya. Oke, jadi itu saja penjelasan mengenai kegiatan ini. Ya, kalau ada yang belum jelas silakan hubungi saya aja ya. Kegiatan ini diharapkan jadi kesempatan bagi para peserta untuk saling belajar dan bisa buat network ya. Kami akan senang sekali kalau setelah kegiatan ini ada peserta yang berteman atau sampai ketemu ya. Terus
bicara pakai bahasa asing itu memang susah karena perlu banyak pengetahuan ya. Jadi kalau belum bisa banyak ngobrol itu nggak apa-apa. Yang penting udah ikut, udah bisa ikut acara ini juga udah oke banget ya. Tetap semangat皆さん。説明は以上ですけれども、不明点がありましたらね、ご連絡ください。このイベントで参加者の皆さんは一緒に勉強したり、ネットワークを作ったりすることができることを期待しております。この後ですね、このイベントの後ですね、友達になったり、実際に会ったりできたら最高ですね。また、外国語で話すっていうのは、いろんな知識が必要ですので、今回は自分はまだそんなに話せないなということがありましたらですね、気にしなくていいです。気にしないことも大事です。大丈夫ですね。はい。このイベントに参加するだけでも、参加できるだけでも、もう素晴らしいことだと思いますので、はい、ぜひ皆さんみんなで一緒に頑張りましょう。Ya, sampai ketemu di kegiatan ya. また交流会でお会いしましょう。以上です。ありがとうございます。terima kasih。